Bo Hojagiri ni founder Satyaram Reang, achu de klainai ha, mama de klainai ha, ayung de klainai ha, bini sakao hajar hajar khakchangma kok saphio. Aroni takhurok Hojagiri festival chini bago ek somoyo rwnai kaini, tinio bingi kani, tinio nabok kaini, rangbok sana kaini, chwng paoye thango, somoi tong laiye thang khna hiye chongo, ek somoyo le ongsa biphai khna hiye chongo, ang nijer se, ang chwrai phuo, ang lachimi, brum samo naimaya, khe ar khe, satro class 3, 4 wngphu le wngo. Aro wngkha chini culture tini o le chwng nijer rwchapwi se khe proud feel khe ma tongo. Bingi ka khe proud feel khe ma tongo. Bono jai khenai rok le spo chini BSCO tini bai le buai 29 ma chwng mani tongha. Aro bai takhurok chini culture jodi se kwmai thang hwnkhe chwng tma Bru, Bru wngmani mungha se ortho kwrwi. Aro bai chwng chini culture tini o pha naithokma rok khe drao riye protect khaiye, preserve khaiye tongwi bagwi tre waha BSCO ni sakao khakchangma kok saphio. Aro bai takhurok chini culture chwng jodi se rwngya khe msa rwngya, msu rwngya. Ong tongkhe taula aichuo kokiriko hingsiye tre de aichuo khe soila baga sung thangkhe abono ba chwngba taula de hi na soila de hi. Abdi khe oye thangnai. Aro bai takhurok chini culture ni loge loge o chini Bru hiye purthimbi bai siniya neba chini tang twimo chamung nungmung riti riwaj abono pho chwng protection kheni hiye nangkhna. Aro bai chwng abono pho biskango BSCO rokno ang kabao abdi ma chini India sadin wngphaiye 70 bosor wngpho chini customary law hiya ang tinio nukya kho, abono pho chwng joto officer, MLA, minister, NGO juda juda chwng khaphang thang khe swilaiye Government of India de, Tripura de, Assam de, je nangtio chwng submit kheye chini culture, chini puja khemung, chini tongmung, aborokno pho chwng biskango habalani nangkhna hiya ang ma chongo, aro bai abdi rokno pho chwng joto abono chwng haba nangkhuna. Aro khe Tripura ni chini minister sir no, Mevar Kumar sir no ang request khe ni chukphimo thaya khe chini Bru bo risa kahani ada le 100, ada le 1200, kutai kahan se 3000, 4000 abdi khe wng tongmi. Waisokye chini Bru maya all tribal ni bok panda o para boi para boi o ri tanma, kutai tanma machine scheme ma je mo aswk scheme bai khe bak ye chwng bono Delhi, Bombay, Kolkata, je thing sohor o pho chwng bono store khulauye chwng chini jati no twi samai khe chwng ang bari khakchangnai hiya ma tong ma chwngo, aini kauthai thainwi samo, borok no mwthak twi nai ha khakchang ha.